Tukum sungin ah Jesu Khrih ah semkhawm ni. Picing khin, ahih kei leh picin ding lunggulh, picinna lampi ah kalsuan ta ahih manin, tu-in ah sepkhopna lampi ah kalsuan ding hi hang cih makaite lunggulhna le deihna tungtawnin ah Jesu Khrih ah semkhawm ni cih thulu i nei a, tua adingin kum khat sung Pasian thu lungngaihna zingsangin hih bang hunin ah mantakin i kikhop zawh nak leh Johan laikhak a bul pan a tawp dong damdama sinto sinto a Pasian thuthuk lungngai khawm nuam hang cih i geelna ahih manin, tua dingin ah a mapanna hisak ni. Tua i kikup ding, tukum sungah i lungngaih ding Johan laikhak, sorry, Lungdamna Johan pen a ngimna bang bulpi hiam cih, tu zingsang pen a thu kong honna mahmah ahih manin ah tua pawlkhat i ngaihsun ding a, bang hangin sawltak Johan in ah hih laikhak, sorry, hih lungdamna thu na na gelh hiam cih a ngimna bulpi pawlkhat gen ni. Khatna ah, Jesu in ah Pasian Tapa ahi hi cih a gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh tua hunin Jesu in Pasian Tapa hi lo hi ci ahi zongin, amah Jesu a zani a zanal ni mah a tuama kum 30, kum 40 lai-a a muhpa uh mipa ahih manin, hih leitunga i muh, hih leitunga Galilee gama Jerusalem-a thugengenpa, singlamteh tunga sipa pen Pasian koici bang ahi thei ding hiam cih tua huna sanhak a sak thu uh hi a. Kamdangin gen ni ci leng, eite hong tankhiapa Jesu pen Pasian hihna ah 100, mi hong pianga ei bangmah in ah mi hihna ah 100 a nuntakna zia a telsiam lo, a sangsiam lo tampi om ciangin, hih Johan lungdamna thu in ah Jesu in ah Pasian hi, tua ciangin ah Jesu mahmah in ah Pasian Tapa hi cih teltaka hilh a sawm ahi. A nihna ah, amah a um mi khempeuhte in ah tawntung nuntakna ngah hi. Jesu in ah Pasian Tapa hi cih thuman khat bek a tangko hi loin, statement, thucing, thukip khat bek a gengen mai hi loin, tua Jesu a um mite in, tua Jesu i tatkhiatna a sang mite in ah tawntung nuntakna ngah hi cih hih lungdamna laikhak in ah a gelhnopna bulpi hi. Tua manin ah Johan a lian 20, a neu 31 sim lehang, i vekin simkhawm dih ni. Hih laibu sungah a tawpna lam hi in maw, hih lungdamna thu a tawpna hi in ah simkhawm dih ni. Hih laibu sungah a kigelh thute pen a lamdang diakin i Lai Siangtho bute ah bang hanga hih Lai Siangtho hih bu na kigelh cih mun dangdangah a tam luat khol lo hang hih Johan lai, lungdamna thu sungah bang hanga hih lai na gelh hiam cih thu a lian 20, a neu 31 ah na na gelh a, dena i gensa bangmah in ah Jesu, Topa Jesu pen Pasian Tapa hi a, tua ciangin Messiah, Khrih, sathau nilhpa hi a, tua ahihna thu na up theih nading uh leh ama min hangin tua upna tawh nuntak tawntungna na ngah theih nading uh deihna tawh hih lungdamna thu kigelh hi, na ci lo hi. Tua manin ah hih lai a gelh ciangin kua adinga gelh hiam? Sorry, hih lai a gelhpa pen kua hiam cih lungngai leng hih pen thuaksapi kei in ah sawltak zong a kici Zebedee tapa James sanggampa hi in ah, ei Lai Siangtho sungah vanging a bang ci-in ahi zongin vanging tapa a kicipa Johan ahi cih laigelhpa ahi. Tua ciangin ah hih lai a na gelh ciangin tua hun laitak in kuate i sim ding, kuate na hih lai pen na hamphatpih henla, na simsim henla, na nuntakpih hen ci-a a ngaihsutna hi ding hiam cih a kikan ciangin ah, khatna ah eimau banga Khristian suaksate, Khristian suaksate in ah Jesu i a pianzia, thu a piang, na khempeuh a pian ma a om, amah hong pian manin a mite na san zawh loh hangin, mi banga hong pianna hangin ah tawntung nuntakna kingah thu i theih nading bek tham loin, a na lamdang bawlna, a thugenna, haksat a tuakna, sihna, a thawhkikna khempeuh pen ei thu um mite in i khenkhitsa hi e cih hi tuan loin, i sim, i lungngaih simin tha i ngah ding thute hi a, tua banah Khristian a suak nai lo mite ading lunggulhna zong hi veve hi. Bang hangin Khristian suak nai lote ading lunggulhna tawh hih lai na kigelh a, koi bang hi diak hiam cih ciangin a diakdiakin ah Jerusalem a si a kithat a thokik i Topa Jesu i tatkhiatna pen Jerusalem pana pat Judea gam, Samaria gam, leimong donga a kizel dingin Pasian in a na gel hi a, tua lampi takpi tawn ahih manin Judah, Jew mite sung bek ahi nawn loin ah Gentile mite a kici Greek mite lakah hih lungdamna thu kigen ta hi. Thuciam Lui tawh a na khangkhia Judah i cih mite in sanak a sak mahmah uh hangin Jesu tatkhiatna le Jesu pen sathau nilhpa hi cih a sang hong om thei ta a, tua Judah mite i omna hi Jerusalem le Judah gam bek hi nawn loin Samaria gam le leimong dong hong tung ding hi ta ahih manin, hih thu kizel ding hi ta ahih manin, lungdamna thu in amah i huang khanin minam dangte lakah a lut ciangin Greek ngaihsutna, Greek-te i thupomzia, Greek-te i thukaihzia tungtawnah Jesu in ah Topa hi, Jesu in ah Tanpa hi cih genkhiat nadingin a lai kigelh hi cih kuate sim ding cih thu ah kimu thei hi. A kigelh hun, a hun ding i kan ciangin ah Topa Jesu a suah zawh AD 85 pan 90 kikal bang dingin kingaihsun a, tua ahih leh i Topa Jesu a thawhkik zawh kum 30 khit cianga kigelh pan, a kikaikhawm kik pan lai thu thupiang hi ding hi ci-in Lai Siangtho siamte in ah a na gen hi. Kamdangin gen ni ci lehang, en hih ci-a i sim takteh i Topa Jesu in ah tuipi tungah ahih kei leh mi 5000 vakna cih ciangin ah, den a piangin nitak cianga, nisin mattan dan a, diary bang dan a a gelh pah dan a ngaihsun kha zong om ding hang a, ahi zongin tua lai na kigelh pah loin tua zawh a kum 30, a kum 40 dektak bang ding ciangin hih thu nungta hi. Jesu tatkhiatna in ah mite lungtang sungah luah a, minamte le ngeinate kantanin leitung bup ah kizel kawikawi ta hi cih a kitheih ciangin ciapteh tawntung ding le nuntakpih dinga a na kigelh, a kikhonung gelh laite hi. A hun ding et ciangin ah i Topa Jesu thawhkik zawh kum 50 kim hi ding a, Jerusalem biakinn 70 kumin ah kisia mang ahih manin tua a kisiat khit zong hi ding hi ci-in ah lametna om hi. Minam dangte lakah lungdamna thu tun kipan ta ahih manin Judah mite i ngaihsut zia bek tawh lungdamna thu gen nawn loin Gentile mite, Greek mite i ngaihsutna sungah thu i cih logos thute khawng gen a na kipan ta hi a, tua ciangin ah Mangmuhna Lai Siangtho a kigelh ma Johan Patmos tuikulh ah tatet tacun dan a kipiak ma hi ding hi cih a hun dan ahi hi. Lungdamna thu Johan a kilamzia a tisauh pung a pat panin ah a tawp dong pawlkhat en lehang. Khatna ah a lian 1 a neu 1 panin 14 ciang, 14 ah thu in mi bang piang a eite lakah hong om a, a cihna ciang a kipat cilin thu om hi a cihna tua kikal teng pen thu kong honna ci-in. Nihna ah a lian 1 a neu 15 pan 51, 3, 22 le 36 kim pen tuiphumpa Johan in ah hih thu a tangkona, Jesu hong pai ding hi, ka nungah hong paipa cih a na genna thute le thumna ah 2:1 pan 6 panin ah, 2:1 panin ah 6:71 sung teng pen Jesu in ah thu a genna, thu a hilhna, a kisap le na lamdang a bawlna tua teng hi-in, 7:1 panin ah 12, 15 ciang pen ama i nasepna ah a diakdiakin ah Jew makaite tawh kilem lohna i ci ding hiam, Jew makaite telkhelhna hangah buaina a tuamtuam a phutkhakna le 13 khatna panin ah 20, 31 dongah en lehang Jesu sihna le a thawhkikna thute hi a, a tawpna 21 panin ah 21 bup pen thu kong khakna bangin ah kisim thei hi. Tua ahih manin ah hih banga laigelhpa in ah ngaihsutna gelna thupi taka thu kong honna nei a, thu kong khakna nei a, kicing taka Jesu thu a na tangkona, a na genkhiatna pen Lungdamna Johan ci-in ah i gengen Lai Siangtho hi a, a manpha mahmah Johan a lian 3 a neu 16 bang a mangmawh Lai Siangtho ahihna. Hih lungdamna thu hi a tuam pianzia thu nih kong gen nuam a, khatna ah kha thu, kha thuthukte a lah nadingin hih laigelhpa in ah Jesu hanga hong tung lungdamna thu ah kha thuthukte a lah nadingin nisima i muh, tua a lamdang i tel theih lohpite hi lo, nisima i muh gentehna in ah tui, keimah in nuntakna tui ka hi hi, dangtak mite hong pai un. Mi khempeuh tui lo tawh nungta lo ahih cianga nisima a nun, i nuntak, i sawlkhak, i muhkhak thute tawh vantung thuthuk, kha thuthuk lianpipite a na tangkona hi a, tui cih khawng ahi zongin anlum, papi nupi deuhte in khomun ci leng pawlkhatte in tel ni in ah, anlum, khuavak, tuucing, lenggui cih peuh tawh ama i hihna le vantung thuthukte mite kiangah a na gen thuthuk lianpi hong lak Lai Siangtho ahi hi. Lungdamna thu Mate, Marku, Luka a om hangin tuate sangin ah kha thu ah thuk lut zaw in ah kigen a, a kigenna a diak khat ah bang hiam cih leh, na lamdang, i Topa Jesu in ah na lamdang a bawl takteh Mate, Marku, Luka ten lamdang mahmah, Pasian in bang bawl hi zen ve aw ci-a lamdangsak ding ciangtan tawh na na dinkhawl thei a. Ahi zongin Johan in ah na lamdangte pen a lamdang bek tawh dinkhawl loin tua na lamdangte thugil tangko khia hi. Gentehna bangin i telpak dingin ah mi 5000 vakna ah 10000 le 2000 pasal cingteng mi 5000 in ne val lai cih ciang bek hi loin, keimah in vantung pana hong kumsuk tua an ka hi hi. Kei hong ne mite, na pu na pate un ah gamlakah kum 40 sung ne ahih hangin gilkial kik uh a, kei van pana hong kumsuk manna nong nek uh leh na gil uh kial nawn lo ding hi, cih bang dana thuthuk, kha thuthuk lianpipite tawh a na gen, a na gelh Johan lungdamna thu hi cih. Tua manin ah kha thu ah muvanlai mit a nei i Lai Siangtho lungdamna bu lite sungah kha thu ah a thuk mahmah, muvanlai mit a nei, a lamdang mahmah lungdamna thu hi ci-in ah i gelh hi. Muvanlai mit a nei cih ciangin ah i phawk pak dingin Mangmuhna a lian 4 a neu 7, Ezekiel sung khawngah zong om in ah, ganhing lite a cih khat na om dihdih ahi ve. A ganhing a khatna pen humpinelkai tawh kibang a, a nihna pen bawngtal tawh kibang a, a thumna pen mihing maitang nei a, a lina pen muvanlai a lenglai tawh kibang hi ci. Pasian thuthuk hilh siam le a na tenkheh siam mi tampi takte in ah hih ganhing lite i gennopna cih mun tampi a genna ah lungdamna thubul li genna in na nei a, a lina pen muvanlai a lenglai tawh kibang hi na ci. Tua pen Johan laikha, sorry, Johan lungdamna thu a gennopna hi ci-in ah kigen a. Ka zak ngei thu ah mihingte lakah numeite mitpil hi ci. Pasal le numei kidem hi leng numeite in ah a muh lian ciamteh thei hi ci. Tel thei mahmah. Tua bangmah in ganhingte lakah, gamsate lakah gialbem a mitpil mahmah hi ci. Vasate lakah muvanlai zah a mitpil om lo hi ci. Van a sang pekpek ah leng in ah a kha tawh aisan in ah leinuai ah ama muh khop lo zah dong ding a, a neu ciuciau akpi pen thakhat thu a vitsat bawh in ah man lian thei, mittang pilna, mitcimna, saupi muh theihna nei hi kici hi. Ei numei le pasalte ki-etkak leng bel, hiah mi khat hong pai ziau in ah, ei pasalte in ah a samsau hiam, bawmbi koi bang teng hiam, puan koi bang silh hiam cih i tel loh laitak a, numeite in pen a samsau dan, a puan pen bangta zeih dan namte, a khedap bang namte cih ciamteh man uh ahi ve. Ahi dia, tua dan a telsiam theihna, mitvakna, saupi mitmuh theihna, tua pen Johan laikhak i a lamdanna a, a kigen khat ahi a. Tua manin hih i sin ding lungdamna thu Johan in ah eite hong lah ding pen a thuk mahmah, a gamla mahmah muh theihna, kha thuthuk tampi tak hong hilh ding Lai Siangtho tu kum sungin ah lungngai-in sin ding hi hang. Tua manin ah hih leitaw tham ah nisim i nuntaknate ah buai-in lungkhamin i nuntak zenzen hangin, la in ah vantung mi siangte in phatin bia hi. Van ah, vanglian ka Topa kei a ding na hi ta, lamdang ka Topa ci-in ah, vantunga i biak Topa lamdang mahmah na hi, lamdang na hi ci-a a phat ziahziah thei khop dingin i nuntakna i kha hong nosuaksak ding Pasian kammal le kha mitvak a, lungsim mitvak a Pasian lamah i lung, i ngat theih nadingin tu kum sunga i sin ding Pasian kammal Lai Siangtho hi cih phawk kawmin, lamdang ka Topa cih vekpi-in ah ding zihziah in ah phat ziahziah ni.